¿Quieres saber cuál es el mejor robot aspiradora que te puedes comprar por menos de 200 euros? Te traigo 3 opciones y nos quedamos con la mejor. Bienvenido al canal Cual Compro, el canal de ayuda a la compra inteligente. Después de haber estado empapándome de robots aspiradoras, he decidido elegir el mejor modelo posible en el rango de precios más económico, por debajo de los 200 euros. Así que rápido, vamos a ver los candidatos. Cecotec Conga 9590 Spin Revolution. Este modelo es el mejor modelo de Cecotec por debajo de los 200 euros, sin duda. Un modelo de mapeo láser lanzado al mercado en este 2024 con una potencia brutal. Xiaomi Robot Vacuum S20, también de este año, con la mayor potencia y con depósitos de mayor capacidad en su marca. Claramente el mejor modelo de Xiaomi en este rango de precio. Roborock Q7 Max, un modelo con la garantía de calidad casi insuperable de Roborock, con un sistema de navegación casi impropio para su precio. Repartiré los puntos por categorías. Las categorías que más puntos reparten son la potencia de succión, la batería autonomía, la navegación y la calidad del producto y la marca, que son los puntos que considero más importantes para un robot aspirador. Estas categorías reciben hasta 8 puntos, 19 por categoría. El fregado y depósitos se reparten hasta 5, 12 por categoría, y el resto de 1 a 3 con 6 puntos por categoría. De esta manera pesan proporcionalmente por importancia. Vale, en cuanto a potencia de succión, el ganador es claramente el Conga con 10.000 pascales, seguido el Xiaomi con 5.000 y el Roborock con 4.200. Batería menos el Xiaomi, los otros tienen una batería fantástica de 5.200 mAh. He concedido los puntos en base a su autonomía según el fabricante. El Xiaomi tiene 3.200 mAh y queda la cola. En lo relativo a la navegación, aunque todos son láser, el Roborock está en cabeza, y por mucho, ya que el Q7 Max trae sensor LiDAR y mapeo en 3D. Le sigue el Xiaomi y por último el Conga, con sistemas menos desarrollados. La calidad de la marca, y con esto me refiero a la calidad en general, sus materiales, sus extras, las diferentes opciones que hacen que el producto sea mejor, la aplicación y sus opciones, y aquí sin ninguna duda el mejor es Roborock, con una aplicación mucho más desarrollada, con un producto más depurado y más premium que el Xiaomi, y mucho más que el Conga de Cecotec, por supuesto. En cuanto a los depósitos, el que más capacidad total tiene es el Roborock. Cecotec no informa de la capacidad de su depósito mixto, para variar. Destacar que el que más capacidad tiene en conjunto es el Roborock, pero también es el que más lo tiene tanto de agua como de polvo por separado. Fregado. Aquí gana el Conga, por ser el único de los tres que incluye 2 mopas rotatorias, lo cual incide en un mejor fregado. Le sigue el Roborock con su sistema de presión constante, 30 niveles de agua y su gigantesco depósito de 350 ml. El resto de variables, la conectividad. El Roborock es compatible con Google Home, Alexa y Siri. En esto Cecotec va a la cola, no porque no sea compatible con asistente de voz, sino porque ni siquiera especifica con cuál lo es. En cuanto a alfombras, ninguno tiene detección de alfombras, pero la puedes restringir por la app para evitarla o incrementar la potencia de succión, por ejemplo. En este sentido, la calidad de la aplicación y sus opciones disponibles hacen de Roborock una mejor opción, pero claro, en la app de Cecotec también puedes hacerlo y meterle más potencia si tu alfombra la requiere. Y tenemos ganador. Sin duda, el mejor robot que te puedes comprar por menos de 200 euros es el Roborock Q7 Max, un robot con una buena potencia y autonomía, con un sistema de navegación muy desarrollado para su escala de precio, con un buen fregado, magnífica conectividad, facilidad de uso por su completísima aplicación que te va a permitir personalizar prácticamente todo y con una calidad diferencial sobre el resto. El Conga es muy buena opción también, ofrece muchísima potencia y un mejor rendimiento, por tanto, en limpieza de alfombras. En cuanto a mascotas, la potencia es muy importante, sí, pero la potencia del Q7 y la del Xiaomi también son suficientes para limpiar los pelos de las mascotas, y todos traen el cepillo adecuado para ello. Pues ya tenemos ganador y fin del vídeo. Espero que te haya gustado. Si ha sido así, dale a me gusta, que ayuda mucho al canal, y suscríbete, que es gratis. Hasta el siguiente. Adiós.